Ano kasi yun? Depende sa sir. Hindi amoy ubing na amoy ko dito eh. Kasi isang cellphone mo. Happy birthday Day to you. birthday to you. Ayan, nalungkot naman! Happy birthday, Happy birthday. Uy, kanta kayo. birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday. Happy birthday to you! Happy birthday. Happy birthday. Oh, blow na daw, blow. Happy birthday to you! Oh, video yan ha. Ay, isa pa. Stop mo yan. Kasi narinig yung video eh. Hindi, importante yun Wish ka eh. na lang. Di ba kung Wish ka na daw. kasingin ka pa sa akin, maganda ako sa'yo. O, dali na. Oh. Oh, wish ka na na. Wish ka Wish na. ka na, ma'am. Na mas maganda ka pa sa amin. Pero manda. Ay, o, dali na. Happy ka na. Wait lang la. Happy. Happy ka, ma'am? Oh, dali. Saan hindi na umiinto mo? Nakakatawa pa yung mukha ko? Blow mo na lang! Ay, blow mo na! Ay, blow mo na! Oh, happy birthday, mamang! Happy birthday, mamang! Yay! Oh, yung ano, pailam na. Oh, ilayin mo yan, dali. Ilayin mo yan, itaas. Oh, Ito. Happy birthday! Oh, ilayin mo rin. Mang, hati tayo ha! Happy Ilayin mo lang, ilayin. Oh, ilayin mo na, sige. Sige lang. Oh. Mang! 50! Malaglag yun, oh. Oh, kay Manang lang yan ha. Mang, teka lang. Mang, mamaya hati tayo dyan. Sabi ko sa'yo, Mang. Mang, umalis ka dyan. Oh, dali, Mang. Ilayin mo pa, ilayin mo pa. Uy, dami ah! Mang! Ilayin mo pa. Alam mo na, Mama. Balato! Ano ba naman? Ayaw mo ila. Lahat pa! Wala na. Thank you. Mang, alam mo na. Pinakatulog.